Sôn am swyddi. Rôl YouTuber. Dyma Nathan Burt. Mae o'n YouTuber. Mae Nathan yn gwneud ei fideos ei hun i bobl eraill i gwylio. Mae o'n recordio fideos am wahanol gynhyrchion. Os yw pobl yn hoffi fideos Nathan, gallant dan ysgrifio i'w sianel. Mae hyn yn golygu pan fydd yn ychwanegu mwy o fideos, y gallai gefnogwyr ddod o hyd iddynt yn hawdd a'i gwylio. Mae gan Nathan lawer o danysgrifwyr. Mae'n mynd i ddangos ambell beth i chi y mae'n i'w wneud yn ystod diwrnod arferol, felly bant ar cart. Mae Nathan yn defnyddio camera i wneud fideo am benset di-wifr. Mae'n bwysig bod â ddiddordeb mawr yn y pwnc rydych chi'n sôn amdano yn eich fideos. Mae Nathan yn mwynhau adolygu cynnyrch ac mae ei gefnogwyr wrth ei bodd yn ei wylio. Unwaith y bydd yr holl ffilmio'n cael ei wneud, caiff ei uwchlwytho i dabled neu luniadur a bydd Nathan yn mynd ati i olygu'r fideo mwyn ei wella. Mae golygu yn cynnwys gwylio'r ffilm gyfan gan dynnu allan yr holl ddarnau nad oes ei angen ac yna roi popeth yn y drefn gywir. Mae YouTubers yn dysgu defnyddio meddalwedd fideo arbennig i olygu fideos. Gall golygu fideo gymryd cryn dipyn o amser. Mae Nathan yn cael sylwadau gan gefnogwyr a phobl eraill ar y rhyngrwyd yn mynegu ei barn nhw am ei fideos. Weithiau mae'n ateb y sylwadau fel bod pobl yn gwybod bod ganddo ddiddordeb yn yr hyn sydd ganddynt i ddweud. Weithiau mae'r sylwadau'n garedig ac yn gwneud iddo deimlo'n hapus. Weithiau dydyn nhw ddim, ac yn rhaid i YouTubers fel Nathan ddod i arfer at derbyn rhai sylwadau angharedig. I wneud y swydd hon, rhaid i chi allu penderfynu ar y math o fideos rydych chi am ei gwneud, yna ei ffilmio a'i golygu. Rhaid i chi hefyd fod yn hyderus, amyneddgar, ac yn gallu enyn diddordeb pobl. Mae Nathan yn hoffi bod yn YouTuber oherwydd i fod yn mwynhau gwneud fideos gwych, sgwrsio gyda chefnogwyr a gweld sawl un sy'n pwysio hoffi. Sôn am swyddi. Dewch o hyd i ni ar ein gwefan gyrfa cymru.lliw.cymru. Noddir gan Llywodraeth Cymru.